Tɔgbui sue ƒe enya mamlɛawo. Hafi tɔgbui sue natrɔ megbe la, eɖo kpe edzi kple nya vevi siawo be, vinyewo miegaŋlɔe be o, nuvɔ̃wɔla la, dugbãlae wònye. Migbe nya na mia viwo eye mihe wo le dzɔdzɔenyenye blibo me. Wo tɔe nye du la elabena egbea koe nye mía tɔ ke etsɔ la míegali o. Mida wo ɖe mɔ dzɔdzɔe dzi be du la natsi ɖe edzi le ŋusẽ, lɔlɔ̃ kple kalẽ me. Atsyɔ̃nue visetonu nye na dzilawo kple dukɔa siaa. Gblotsi kple sue wònye. Eganye adzagba kple sika. Dukɔwo ƒe lekewɔnu eyae nye nunya si doa dukɔ sia dukɔ ɖe ŋgɔ. Eyae nye dzidzɔ le agbe sia megbe. Ẽ ewɔ segbedzi, eléa du ɖe te eya ta vi dzeaglã netrɔ kɔ, eƒe agbenɔnɔ nesɔ, fenyila nedzudzɔ nukugãtoto, alakpatɔ nesrɔ̃ nyateƒetoto, ke fiafiwo, amesrɔ̃xɔlawo kple amekudolawo ya la, gome aɖeke meli na wo le aŋɔ ƒe kesinɔnuwo dome o. Nye dukɔ kple ame siawo maɖu hotsui nyui o, negbe dzaa ɖe wotrɔ nɔnɔme. Esia ta vi si be yemele to ɖo ge o la, míakpɔ nɔƒe nɛ le tɔkɔ atɔ̃lia. Akpe na wò. Hakpanya sia ŋlɔla ƒe ŋkɔe nye.